Yes, ri hanefha vhukati ha khoroni, a vha ri sikele, nga vha ri sikele Murena mbilu yo khwaṱha. Yes. Ndi tshifhinga tsha u vhea mukosi, ri kha vha ri fhe muya wavho wo khwaṱhaho muswa. Haleluya. Kha vha ntsikele Murena, vha mphe muya wo khwaṱhaho nga hetshi tshifhinga tsha COVID. Ri khou ṱoḓa muya wo khwaṱhaho, muya wa nyofho u bve kha riṋe. A vha ri sikele mbilu dzo khwaṱhaho dza u sa ofha tshithu. Matsheloni hanoni ndi khou ṱoḓa uri ṱuṱuwedzane nga ipfhi ḽa Mudzimu nga tshifhinga hetshi tsha COVID hune mashaka na dzikhonani na vhafunwa vha tsini tsini vho ṱuwa. Hune vhabebi vhana vho ṱuwa nga mulandu wa corona, ndi tshone tshifhinga tsha uri ri ime sa ḽifhasi ri ri kha vha ri sikele mbilu yo sa ofha, kha vha ri sikele muya wo sa vha na nyofho. Ndi tshifhinga tsha u ima ra vhea mukosi ra lilela Mudzimu, ra nga mufumakadzi we a lila kha Yeremia a vhea mukosi, mukosi we wa ritha ḽiṱaḓulu. Haleluya! Matsheloni avhuḓi ha vhone vho no khou lumelisa ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono Vho RR Negota ngeno Pretoria. Ndi khou nyaga uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽine ra khou ḽi wana kha bugu ya Yeremia. Yeremia ndima ya 54 ndimana ṱhukhu ya 51 ri tshi swika kha 54. Yeremia 9:16 to 19. Ndo i wana ndi khou i vhala dzina ḽa Yesu, yone yo ṅwaliwa ngo rali. Yehova wa mavhuthu o amba a ri, Sedzani zwenezwi ni vhidze vha u lila zwililo vha ḓe, ni vhidze vhasadzi vha zwi konaho vha ḓe, vha ṱavhanye u ri thivhela khulo. Uri maṱo ashu a shuluwe miṱodzi, tsie dzashu dzi ele maḓi, ngauri idzonu tshete, huno pfala tshililo ngei Tsioni, Yowee, ro thuthwa, ra sala ro tou shona lwa u shona. Yowee, ri khou pfuluswa. Yowee, vho Vho fuḓa dzinnḓu dzashu. Hei nwi vhasadzi, ipfani fhungo ḽa Yehova, dzinḓevhe dzaṋu dzi thetshelese zwine mulomo wanga wa amba. Gudisani vhananyana vhaṋu lwa tshililo, ni funzane u imba lwa u lila. Amen. Kha ri ri Mudzimu vha fhaṱutshedze ipfi heḽi matsheloni hanoni. Mudzimu vho luga, Mudzimu vha re hone, Mudzimu vha sa shanduki. Ndo gwadama phanḓa ha khuluṋoni yavho. Ndi khou lila tshifhaṱuwo tshavho Baba. Ndi ri Mudzimu wanga, kha vha ḓadze, kha vha nḓadze nga ipfi ḽa vhone. Mudzimu wanga kha vha u ṋanga memedza mulomo wanga masiari hanoni. Kha vha u vhone vhane vha u vhonala. Mudzimu wanga kha vha rume muya mukhethwa a ḓe a nḓadze a vhe ene ane musi nṋe ndi tshi tou aṱama mulomo hoyu ene u ḓo vha a khou nḓologela ngauri a thi na ipfi. Mudzimu wanga, Muya Mukhethwa ndi ene muḓologi, a khou ḓologa zwe vhone vha vhea kha nṋe. Mudzimu wanga zwo uri vhana vhavho vha kone u takuwa hanefha vhene vha vha hone. Na muya wa nyofho u bve. Ndi hanedzana na mimuya yo bvaho fulo zwino matsheloni hanoni ine khou nyanga u kanganyisa ipfhi heḽi ḽavho uri ḽi songo swika kha vhana vhavho. Ndi i fara nda i vhofha nga dzina ḽa Yesu, nda ri hu pfiwa Jesu zwino. Hu pfala vhone fhedzi Murena wanga. Ndi vhone vhane vha dzhenelela mbiluni ya muthetshelesi muṅwe na muṅwe dzinani ḽavho, kha u tou ṋaṋa u hula vhone, riṋe ri ṱukufhale phanḓa ha vhone. Amen. Amen. Ndi khou dovha u vha lumelisa habe. Ndi ri halala malaifa oṱhe a ḽiṱaḓulu. Vhafumakadzi nṋe na vhone ro nangiwa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou tou zwi amba hafha ḽi ri, Yehova wa mavhuthu o amba a ri, Sedzani zwenezwi ni vhidze vha u lila zwililo vha ḓe. Na nṋe ndo ḓivhudzisa uri hu khou ambiwa vhafhio havho vho no pfi vho no lila zwililo, hu khou ambiwa vhafhio? Na vhone vha nga vha vha na mbudziso ya uri hu khou ambiwa vhafhio havho vhane vha khou tea u vhidziwa, hu khou ambiwa vhafumakadzi vho lila zwililo. Ndi ngazwo ndi tshi ri mufumakadzi vha muthu wa ndeme, vha songo ḓi dzhiela fhasi. Vha hanefho vhukati ha muṱa wavho, hanefho hune vhone vha vha hone, ho sa ḓo pfhi muḓini wa vhavenḓa, wo ḓo sokou pfhi muḓini wa houḽa muṱhannga. Ndi uri vhone vha mufumakadzi vha muthu wa ndeme, hu vho tou pfhi muḓini wa havhaḽa mukalaha, hu vho pfhi ndi muḓini wa havhaḽa munna nge vhone vha dzhena afho vhukati ha muṱa hoyo. Mufumakadzi vha muthu wa ndeme vhukati ha tshivhidzo, vhone vho vhidziwa, a vho ngo vhidzelwa u yo dudedza tshidulo, a vho ngo vhidziwa u yo gosipa, a vho ngo vhidziwa u yo ṱanganyisa vhathu dziṱhoho, vhone vho vhidzelwa u yo lila, vho vhidzelwa u yo lilela Mudzimu uri tshivhidzo tshi tshimbile nga ngona, uri hu vhonale Mudzimu nga kha vhone. Mufumakadzi hanefho vhukati ha muṱa wavho a vho ngo vhidzelwa u ḓo luṱanya mashaka, a vho ngo ḓo luṱanya mme na ṅwana, a vho ngo ḓo luṱanya dzikhaladzi na dzikhaladzi. Vho vhidzelwa uri muṱa hoyo u khwaṱhiswe nga vhone sa mufumakadzi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri ṱuṱuwedza. Mudzimu vho tou ri vhidza. Ro vhidzelwa u lila. Riṋe vhafumakadzi ro lidzelwa u lila, a ri ngo lidzelwa zwiṅwe zwithu. Zwe Mudzimu vha ri vhidzela zwone, vho ri vhidzela u lila. Ro vhidzela u bvisa miṱodzi. Vha songo vha mufumakadzi wa tshikhunani, kha vha vhe mufumakadzi ane nga tshifhinga hetshi tsha corona vha vhe mufumakadzi wa tshililo tsha uri miṱodzi i bve maṱoni avho. Hu khou ṱoḓea miṱodzi, zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa ndi muṱodzi wa mufumakadzi. Matsheloni hanoni Mudzimu vha khou ṱoḓa muṱodzi wa mufumakadzi ane a vha na tshililo mbiluni yawe, a khou lilela vhana vha no khou ṱuwa, a khou lilela mashaka ashu ane vha khou ṱuwa, a no khou lilela vhafunwa vhashu vhane vha khou ṱuwa. Miṱodzi ya musadzi i na maanḓa, miṱodzi ya mufumakadzi i na maanḓa. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽa ṋahasi ndo ḽi vhea nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri, Cry like a woman in a labor. Cry like a woman in a labor. Kha vha lile unga mufumakadzi a re maternity ward. Kha vha lile unga mufumakadzi a re kha labor ward. Cry like a woman in a labor ward. Vha gai vhafumakadzi nga hetshi tshifhinga tsha COVID? Tshine vha nga takuwa vha vhea mukosi, vha nga mufumakadzi a re labor ward zwino, vha nga mufumakadzi a no khou lila, a no khou vhea mukosi, a u lindela u ṱanganedza mwana. Cry like a woman in a labor. Cry like a woman in the labor ward. Kha vha lile unga mufumakadzi a re labor ward. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri ṱuṱuwedza, ḽi ri Yehova wa mavhuthu o amba a ri, sedzani zwenezwi. Ni vhidze vha u lila zwililo vha ḓe. Ndi ngazwo ndi khou vha vhudza zwori ri vhafumakadzi vhane ro tou funiwa nga Mudzimu, ro nangiwa a ho ngo nangwa vhanna ho pfhi kha hu vhidziwe vhafumakadzi. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi khou ṱoḓa vhafumakadzi, a hu khou ṱoḓea vhanna hafha uri vha ḓe vha lile zwililo, hu ṱoḓea mufumakadzi. Mufumakadzi ndi muthu wa ndeme phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Ndi nga mufumakadzi fhedzi ane a nga shandukisa nyimele matsheloni hanoni. Ndi mufumakadzi fhedzi ane a nga ita uri COVID heyi i fhele. Ndi nga tshililo tsha mufumakadzi tshine tsha nga li, a nga lila a lilela Mudzimu uri vhuṱungu hovhu hune ra khou vhu ṱanganedza vhu fhire. Cry like a woman in labor ward. Kha vha lile unga mufumakadzi a re maternity ward. Ḽi ri, Sedzani zwenezwi, ni vhidze vha u lila vha ḓe, ni vha vhidze vhasadzi vha zwi konesaho vha ḓe. Mufumakadzi, ndi ngazwo ndi khou vha vhudza uri vha muthu wa ndeme. Mudzimu vha khou zwi ḓivha uri ri vha ndeme phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Vha ri havho vhasadzi vha vhidzeni vha ḓe, havha vho no tou zwi konesa, vho masithesela vha mukosi, havha vhane vha tou specializer nga u vhea mukosi, ngo lila hu pfhi kha vha vhidziwe vha ḓe, ngauri ndi vhone vhane vha nga ritha ḽiṱaḓulu, ndi vhone vho no kona u ritha khuluṋoni ya ḽiṱaḓulu. Ndi musadzi fhedzi ane a nga ritha khuluṋoni matsheloni hanoni, ndi musadzi fhedzi ane miṱodzi yawe ya kwama mbilu ya Mudzimu, ndi musadzi fhedzi ane miṱodzi yawe ya kwama Mudzimu, ndi musadzi fhedzi ane mbilu miṱodzi yawe ya kwama mbilu ya mukona zwoṱhe. Ndi ngazwo ipfhi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou tou ri kwengweledza, vha khou ri vhudza uri ro tou nangiwa. Ndi uri vhone sa mufumakadzi vha ḓi dzhiela fhasi, a si tshifhinga tsho ḓi dzhiela fhasi hetshi, ndi tshifhinga tsha uri ri takuwe ri ime nga lutendo, ri ri ro nangwa vhukati ha ḽifhasi, ri na vhafumakadzi vha ndeme, vha vha ndeme vhukati ha muṱa wavho, havha hu sa ḓo pfhi muḓini afho vhukati, arali vhone vha vha songo swika afho muḓini, vhone vho swika a vho shandukisiwa na dzina, a vho pfhi vho a sa nga pfhi vho vhone vha songo ḓa. Zwi sumbedza uri vha vha ndeme vhone, vha mwa ndeme vhone mufumakadzi, ngauri vho dzhena vho mu shandukisisa na dzina, ha tsha pfhi mutukana, u vho tou pfhi vho. Vhone vha tshi dzhena vhukati ha tshivhidzo vho vhidzwa mani vhone hanefho tshivhidzoni tshine vha vha khatsho, a vho ngo vhidzelwa u dudedza tshidulo, a vho ngo vhidzelwa u vha tsini na vhafunzi, a vho ngo vhidzelwa hezwo zwithu, vhone vho vhidzelwa u lila, u lilela tshivhidzo hetsho uri tshi takuwe tshi ye phanḓa. Vho vhidzelwa u bvisa miṱodzi yo kwama ḽiṱaḓulu. Vho vhidzwa u yo kwama ḽiṱaḓulu nga miṱodzi yavho. Vho vhidzwa u yo kwama khuluṋoni ya Jehova nga miṱodzi yavho. Hu khou ṱoḓea miṱodzi ya mufumakadzi ane a nga lila matsheloni hanoni, ya yo ya ritha ḽiṱaḓulu, ya yo ya ritha khuluṋoni ya ḽiṱaḓulu. Ndi miṱodzi fhedzi ya mufumakadzi ine ya nga ita ḓembe matsheloni hanoni, ya ritha khuluṋoni. Ndi nga miṱodzi fhedzi ya mufumakadzi ane a ḓi pfesesa, ane a ḓivha vhuimo hawe sa mufumakadzi. Vha songo tenda u vha mufumakadzi ane a sokou farwa nga ngeno na nga ngeno, vha songo tenda u vha mufumakadzi ane a farwa nga ningo a tevhela. Kha vha vhe mufumakadzi we a tou nangiwa mani vhone vha ḓivhe vhuimo havho na vhukati ha muṱa, uri a thi ngo ḓo vha luṱanya vhukati ha muṱa, a thi ngo ḓo luṱanya vhana vha muthu, a thi ngo ḓo luṱanya nṋe sa mufumakadzi. Ndo ḓo ri afha muḓini hu vhe na mulalo, hu si na mulalo ndi u vhuyedzedze sa mufumakadzi, hu si na dakalo u vhuyelele dakalo sa mufumakadzi. Vha gai vhafumakadzi vho tou ralaho, vho tou rwalaho nga hetshi tshifhinga tsha COVID, vhane vha nga ima vha ri riṋe ri tshi ḓa vhukati ha muṱa hoyu ro ḓela uri hu vhe na mulalo, ri tshi ḓa muṱani hoyu ro ḓela uri a shandukise dzina ho muṱhanga, a vho pfhi vho ha nga pfhi vho vhone vha songo dzhena afho vhukati ha muṱa. Zwi sumbedza uri vha vha ndeme. Hu khou ṱoḓea vhafumakadzi vhane vha nga takuwa nga hetshi tshifhinga vhane Yeremia a khou amba ngavho uri Yehova wa mavhuthu o amba a ri, Sedzani zwenezwi ni vhidze vha u lila zwililo vha ḓe. Hu na vhafumakadzi vhane vha tou vha vho u lila zwililo, ndi nṋe na vhone, ndi riṋe vhafumakadzi vho u lila zwililo, a hu na vhaṅwe vhafumakadzi, riṋe ro nangiwa mani vhone vhukati ha ḽifhasi ho nangwa vhafumakadzi uri vha vhe vhane vha no lila, ho nangwa vhafumakadzi uri vha vhe vhone vho no ritha ḽiṱaḓulu nga miṱodzi yavho. Ndi miṱodzi yavho fhedzi ine ya nga shandukisa nyimele, ndi miṱodzi yavho fhedzi ine ya nga ita tshithu, ndi miṱodzi yavho fhedzi ine khorona ya nga sendela kule, ndi miṱodzi yavho fhedzi ine Mudzimu vha nga takuwa matsheloni hanoni vha imisa tshanḓa tshavho tsha vhuthu. Ndi nga mulandu wa miṱodzi ya vhone mufumakadzi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ni vhidze vhasadzi vha zwi konaho vha ḓe. Havho vhasadzi vho no konesa u lila, havho vho no tou specialize nga u lila, not u specialize nga zwitshele, ngo to u specialize nga u tou ṱoḓa u thutha. Hu khou ṱoḓea vhafumakadzi vho no tou zwi konesa, vho masithesela, vho no tou lila vha tshi lilela Mudzimu, vhane vha tenda u ḓiṋea tshifhinga tsho dzula magonani vha tshi khou lilela Mudzimu. Vha gai havho vhafumakadzi vhukati ha miṱa yavho vhane vha dzula vha tshi khou lilela Mudzimu, vha bvisa miṱodzi uri Mudzimu vha vhonale. Haleluya! Mudzimu vho ri nanga, ro nangwa vhukati ha vhanna, ri vhathu vha ndeme. Ndi ngazwo Maria Magadalina o vha mufumakadzi wo nangwaho. Vhagai vhafumakadzi vho no nga vho Maria khaladzi ya Lazaro we a pfi o nanga mukovhe wavhuḓi honoyo a nga dzhielwi nge a dzula magonani. Ri khou tea u dzula magonani nga tshetshi tshifhinga tsha corona, tshetshi tshine vhathu vha khou vho no khou ḓaḓa, vhathu vho dzhenwa nga nyofho, vhathu vha khou amba zwi sa ḓivhalei, vhaṅwe vha ri ndi hone ḽifhasi ḽo fhela. Hai, kha vha ri ndi vha vhudze masiari anoni, kha vha ri ndi vha vhudze ḽifhasi a ḽi ngo fhela. Jehova vha khou ṱoḓa u ḓivhonadza, vha khou ṱoḓa u vhonala, hu tea u vhonala vhuhulwane havho. Vha tea u ḓivhea uri vhone ndi vhone Jaifa Jaira, vha tea u ḓivhea uri ndi vhone muamba Mudzimu mukona zwoṱhe, vha tea u ḓivhea uri ndi vhone amba dzi fhele kha ḽifhasi. Ri khou amba nga Mudzimu a konaho. Vhafumakadzi ro vhidzwa. Ndi ṱhodzi ya musadzi fhedzi ine ya nga thivhela khorona heyi uri sa phaḓalale. Ndi miṱodzi ya musadzi fhedzi ine ya nga ita tshanduko vhukati ha khorona heyi hanefha vhukati ha ḽifhasi heḽi. Ndi miṱodzi ya musadzi fhedzi ine ya nga ritha mbilu yavho Jehova matsheloni hanoni. Ndi miṱodzi ya musadzi fhedzi ine ya nga ritha khulunḓoni ya Jehova. Ndi miṱodzi ya musadzi fhedzi ine ya nga ritha ḽiṱaḓulu ḽa dzinginyea. Ndi miṱodzi ya musadzi fhedzi ine ya nga ita uri khorona i fhele zwino. Musadzi fhedzi. Ipfi ḽa Mudzimu ndo ḽi vhea nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri cry like a woman in labor ward. Cry like a woman in labor ward. Cry like a woman in labor ward. Kha vha lile unga mufumakadzi a re labor ward nga hetshi tshifhinga, tshifhinga tshetshi tsha corona, tshifhinga tshine vhone vha khou laṱela thavhula. Ipfi ḽa Mudzimu ḽo tou zwi bula ḽi ri ri songo ofha ngauri hoyo no khou tshila kha riṋe u fhira re vhukati ha shango, o no khou tshila kha nṋe ndo imaho hafha u fhira re vhukati ha shango. Ri songo ofha. Hu pfi fhulufhelo ḽo khwaṱhaho ḽi wanala kha mufumakadzi ane a ofha Jehova, not u ofha vhathu. A si tshifhinga tsho ofha vhathu hetshi, ndi tshifhinga tsho ofha mukona zwoṱhe. Cry like a woman in labor ward. Cry like a woman in labor ward. Kha vha lile unga mufumakadzi a re maternity nga itshi tshifhinga. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ni vhidze vhasadzi vha zwi konaho vha ḓe. Ri vha ndeme vhafumakadzi, hu pfhi vhafumakadzi vha zwi konesaho. Zwifhio zwine vha zwi konesa? Zwo u lila vha tshi lilela Mudzimu, not zwo lila vha tshi lilela shango. Ndi tshifhinga tsho lila ri tshi lilela Mudzimu. Havho vho no zwi konesa u bvisa miṱodzi ine ya ritha ḽiṱaḓulu, havho vho no zwi konesa vho masithesela vho no ritha khuluṋoni ya ḽiṱaḓulu, havho vho no zwi konesa. Ri khou amba nga vhafumakadzi vhane vha vha vho masithesela. A ri khou amba nga mufumakadzi zwawe ane a farwa nga ningo a soko tsa tshigonya. Ndi tshifhinga tsha uri u wane u vhonale mufumakadzi ane a to zwi konesa zwa tshililo tsha u to bvisa miṱodzi nga tsha tshifhinga tsha COVID. Hu pfhi kha vha vhidzwe hanevho vhafumakadzi, kha vha vhidzwe, kha vha vhidzwe havho vhafumakadzi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hei inwi vhasadzi, ipfani fhungo ḽanga. Hei inwi vhasadzi, ipfani fhungo ḽanga nṋe Yehova. Ndi Yehova no khou amba zwino uri hei inwi vhafumakadzi vha South Africa, hei inwi vhasadzi vha ḽifhasi ḽoṱhe, ipfani fhungo ḽanga zwino. Ipfani fhungo ḽanga. Dzinḓevhe dzaṋu dzi thetshelese zwine mulomo wanga wa amba. Jehova vha khou amba na nṋe na vhone vha ri inwi mufumakadzi, mulomo wa nḓevhe dzaṋu kha dzi thetshelese mulomo wanga nṋe Yehova, zwine nda khou nyaga u amba na vheiwe vhafumakadzi. Ndi tshifhinga tsho u thetshelesa Jehova vha tshi amba, ndi tshifhinga tsho u pfa Jehova vha tshi amba, not u pfa muṅwe muthu a tshi amba, not u pfa vhaṅwe vhathu vha tshi amba, not u pfa mubebi wavho vha tshi amba. Ndi tshifhinga tsho u pfa Jehova vha tshi amba na vhone sa mufumakadzi. Vha ri dzinḓevhe dzaṋu kha dzi thetshelese zwine mulomo wanga wa amba. Gudisani vhananyana vhaṋu tshililo. Iwe vhafumakadzi vheiwe ne na khou thetshelesa nṋe, maamba Yehova khea matsheloni ano vha ri kha ri gudise vhananyana vhashu u lila, kha ri vha funze u bvisa miṱodzi musi zwo vha tshi khou ṱangana na nyimele, vha ḓivhe u lila, vha ḓivhe hane vha tea u lilela hene, uri hu lilelwa kha Jehova, a hu lilelwi kha mubebi, a hu lilelwi kha muporofita, hu lilelwa kha vho Jehova vhone mukona zwoṱhe. Cry like a woman in labor ward. Kha vha lile unga mufumakadzi e ngomu wadini ya vhuṱungu, wadini ino pfhi vhuṱungu, hevhe wa vha i dzhena vhone vha tshi bva vha ḓo bva vha no vha na dakalo. Ndi musadzi fhedzi ane musi o ṱangana na vhuṱungu a lila, a lila muṱodzi. Musi ndi mufumakadzi fhedzi ane musi o ṱangana na dakalo a dovha a lila, a bvisa muṱodzi a khou takalela zwe a ṱanganedza. Vha gai vhafumakadzi vhane vha nga takuwa vha yo lila vha tshi lilela Mudzimu, vha funza na vhananyana vhavho u lilela Mudzimu, vha funza na vhana vhavho uri ho u lila hu tea u tonga u imbelela. Hezwi ri tshi khou lila kha ri nge ri khou tou imbelela vhafumakadzi, ri tshi khou imbelela, ri tshi khou vhea mukosi wo ito imbelela, ri zwi funze vhana vhathu. Haleluya! Ndi musadzi fhedzi o no ita uri mbilu ya Mudzimu i khathuwe. Ndi musadzi fhedzi a no ita uri mbilu ya mukona zwoṱhe i khathuwe. I khathuwa nga miṱodzi ya mufumakadzi ane a vha na tshililo tsho no bva mbiluni, a tshi khou lilela Murena musi a vhukati ha vhuṱungu, a tshi nga mufumakadzi a no khou lindela u ṱanganedza ṅwana, a tshi nga mufumakadzi a re labour ward, a tshi nga mufumakadzi a re nga ngomu maternity ward. Haleluya! Mudzimu vha a khathuwa mbilu nga muṱodzi wa mufumakadzi. Mudzimu vha khathuwa mbilu nga muṱodzi wa musadzi. Ndi muṱodzi fhedzi wa musadzi une wa kona u kona u tou ritha khuluṋoni ya ḽiṱaḓulu. Ndi muṱodzi fhedzi ya musadzi ine wa kona u ritha mbili ya vho Jehova. Ndi muṱodzi fhedzi wa musadzi, a hu ngo pfhi wa munna hafha. Muṱodzi wo no khou ṱoḓea na vhangafhi vhasadzi nga tshino tshifhinga? Ni gai vhomme? Ni gai vhasadzi vha ḽifhasi? Ni gai vhasadzi vha South Africa? Ndi tshifhinga tsha uri ri ime sa vhafumakadzi, ri ime ri fhethu nthihi, ri khou lilela Mudzimu washu. Ndi musadzi fhedzi ane miṱodzi yawe ya shandukisa ḽifhasi. Ndi nga mulilo tshililo tsha musadzi fhedzi a tshi to i bvisa miṱodzi fhedzi ita tshithu. Miṱodzi ya musadzi a i vhuyi fhedzi i shandukisa nyimele na vhukati ha muṱa. Ndi musi vhone vha khou lila mbilu nthihi, vha khou lilela Mudzimu, not vha khou lilela muthu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ndi tshifhinga tsha u vhidza vhasadzi. Vhasadzi avho vho no tou specializer ngo tou lila. Mudzimu u khou ri havho vhasadzi vhone vha khou tou specializer, vhane vha tou pfhi vho masithesela, vha khou ṱoḓiwa uri vha ime nga hetshi tshifhinga tsha corona. Ndi vhone vha no khou ṱoḓiwa uri vha lile, vha lile vha bvise miṱodzi ine ya kona u ritha khuluṋoni ya ḽiṱaḓulu, vha lile vha kone u ritha mbilu ya Jehova. Ndi musadzi fhedzi ane nga matsheloni hanoni a nga takuwa vhea muṱukosi wo ritha mbilu ya Jehova. Musadzi fhedzi. Ndi musadzi fhedzi ane a nga ita uri miṱodzi i gubu i to gubunyea sa maḓi nga ngomu maṱoni yawe. Ndi musadzi fhedzi o no gubunyisa maṱo awe miṱodzi ya bva unga maḓi. Hu khou ṱoḓea vhasadzi vho tou raloho, vha specialist kha zwo u lila vha tshi lilela Mudzimu, vho makone vhane vha tou specializer nga u tou lila. Vha ngafhi vhafumakadzi vho tou raloho? Vha gai vhasadzi vho tou raloho nga tshetshi tshifhinga tsha COVID ine ha pfhi a i fholi? Ro lovhelwa nga mashaka ashu, vhashaka vhashu vho ri ṱutshela, vhafunwa vhashu vho ri ṱutshela, mara vha hone vhasadzi ri kho ḓi ri tshobe shangoni matakadza. Ndi tshifhinga tsha uri takuwe ri ime nga milenzhe, ri farane mbilu dzi nthihi, ri nge vhafunzi vha vha Yesu vhe vha vha tshi ita tshiṅwe na tshiṅwe mbilu nthihi. Vha gai vhafumakadzi vha South Africa? Takuwani ni ime nga milenzhe, ngauri ro nangiwa. Mudzimu vho ri nanga, vha zwi ḓivha uri ndi vhasadzi fhedzi vhane vha nga ita uri corona i ime. Ndi vhasadzi fhedzi vhane vha nga ita uri COVID i balangane. Ndi nga tshililo fhedzi tsha mufumakadzi, miṱodzi yawe yo shuluwa, ha itea ḓembe nga miṱodzi ya mufumakadzi. Mudzimu vho ri nanga, ro vhidzwa riṋe, ri vhathu vha ndeme kha ḽifhasi heḽi, ro vhidzelwa tshililo. Vhafumakadzi ro vhidzelwa tshililo, ro vhidzelwa u bvisa miṱodzi. Ndi tshifhinga tsha u bvisa miṱodzi nga hetshi tshifhinga. Mudzimu vha a pfesesa miṱodzi ya mufumakadzi. Mudzimu vha a pfesesa uri miṱodzi ya mufumakadzi i na maanḓa. Mudzimu vha a pfesesa uri miṱodzi ya mufumakadzi i a kona. Ndi miṱodzi ya mufumakadzi fhedzi ine ya nga shandukisa nyimele masiari hanoni. Cry like a woman in labor ward. Kha vha lile unga mufumakadzi nga tshetshi tshifhinga tsha COVID. Kha vha lile, cry like a woman in a labor ward nga tshifhinga tshe tsha corona. Cry like a woman nga tshetshi tshifhinga tshine vhathu vha khou laṱela thavhula. Cry like a woman nga tshetshi tshifhinga tsha masinḓambilu. Cry like a woman in a labor ward nga tshetshi tshifhinga tshine muthu ha tsha kona no sedza muṅwe muthu maṱoni. Cry like a woman in a labor ward nga tshetshi tshifhinga tsha masinḓambilu. Cry like a woman in the labor ward. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza, ḽi ri. Kha 31 ndi pfa ipfi ḽine ḽanga ane a khou beba. Mudzimu vha ri vhone vha khou tou pfa ipfi ḽa ḽine ḽa tonga ḽa muthu o no khou beba, vha khou ḽi pfa ḽa vhone mufumakadzi. Hafha kha Yeremia, Yeremia uri ene u pfa ipfi ḽa mufumakadzi a no tonga u khou beba, u pfa khou pfa ipfi ḽa mufumakadzi a re nga ngomu kha ḽebawati uri u khou ḽi pfa. A ri ndi pfa ipfi ḽi nga ḽa muthu a no khou beba ḽa u khakhelwa ha wathu ha wathu vhana, ndi mukosi wa ṅwananyana wa Tsioni u fhihamelwa o imisa zwanḓa a ri, Yawe Muṋe wanga, mbilu yanga a i a tsha kona, ndo ḓelwa nga dziphondi. Ndi tshifhinga tsho ri vhone sa mufumakadzi vha hanefho, vha hanefho vha tshi nga mufumakadzi a re lebawati, vha vhe mukosi, vha imise na zwanḓa vha ri yawe a thi tsha kona, mashaka anga a khou ṱuwa a thi tsha kona, vhana vhanga vha khou ṱuwa a thi tsha kona, lushaka lu khou fhela, vha vho tonga thunzi dzo no khou wela mafhini. Yowe Mudzimu wa Isiraele na u ngafhi? Vho ima hanefho sa mufumakadzi a no khou nga u khou beba nga hetshi tshifhinga. Kha vha imise zwanḓa vhafumakadzi, vha nge mufumakadzi a no khou pfa vhuṱungu lebawati, vha nge mufumakadzi a no khou tambula secret room, vha nge mufumakadzi a no khou pfa vhuṱungu a tshi khou lindela zwine zwa ḓo mu takadza nga murahu. Haleluya! Ro nangiwa, Mudzimu vho tou ri nanga, Mudzimu vho tou ri vhidza sa vhafumakadzi. A ri ngo vhidzelwa u ḓadza kereke, ro a ri ngo vhidzelwa u ḓo dudedza zwivhidzo, ro vhidzelwa u ḓo vha na tshililo vhukati ha tshivhidzo, ro vhidzelwa miṱodzi yashu ri shuluwe, ro vhidzela u lilela kha Mudzimu not u lilela kha muthu. Ndi tshifhinga tsha uri ri takuwe ri imise zwanḓa, ri vhee mukosi, ri lilele Jehova Jaira, ri lilele Jehova Nisi. Henezwi ri hanefha musi ri khou lila, cry like a woman in a labor ward. Vho imisa zwanḓa, cry like a woman in the labor ward. Vha tshi khou vhea mukosi, cry like a woman in the labor ward. Musi vha tshi khou bvisa miṱodzi vha khou balelwa no i fhumula, vha khou ri cry like a woman in the labor ward. Vha hanefho vhukati ha vhuṱungu honovho vhone hanefho ho no pfhi a i fholi corona, ndi tshone tshifhinga tsha uri vha imise zwanḓa vha lile, vha nge mufumakadzi a re maternity ward, vha lile, vha nge mufumakadzi a no khou ṱangana na dzi pheini dzo beba. Kha vha lile mufumakadzi.